Dobra. Światła kamera. Doom. Ja jestem Niklaus. To jest kolejna część tej gry, gdzie niczym jak Dante po piekle się łazi i wiecie. Ej, nowy bydlak. Kurde. Łeb. Jezus. Przywoływacz. Co to było w ogóle? Co to było? Przywoływacz. Otwiera wrota do piekieł i przysyła posiłki. A to. Gnój. Dobra. Opuszczamy ten przybytek. Chociaż, zaraz. Tam coś jest. Secret area. O. Automapa. Cały czas czekam na to, żeby mógł sobie odblokować odblokowania. Do ulepszeń tego plazmowego ciulstwa. Dobra. Nie ma samochodu, ale jest mapa. Całkiem duża. Fajny dźwięk. Ha! W prawym, w lewym. Tu już zrobiłem bajzel. To tu raczej nie. Stawiałbym zaś, że wyżej. To tak, tutaj. Tutaj. A, już widzę. Już wszystko widzę. Tam jest gniazdo beboków. Tylko trzeba przejść na drugą stronę jakoś. Dobra, obstawiałbym, że tędy? Nie. Wszystko na opko? Nie, to bez sensu. Kurde. Trzeba przejść na pewno tam. Ale jak? A tędy jakoś nie idzie? Tutaj? No idzie tędy. Dobra. Pyk, pyk. Hello! Fixujemy. I z piłą. Chyba zaś ten przywoływacz.
Ah! Cię zaraz przywołam. Lol. Jaki głupi, ej. Jaki głupek. Witam, Michał. To było głupie. A miałem szał tutaj do wzięcia. Nie, dobra. Jak widać, bez tego tys szło. Dawaj chipa. Ci już niepotrzebny. Bę. Dobra. To tutaj w tej materii tyle. Pamiętaj, że 12 Rada 9 zawsze cię obserwuje. 12 Rada 9? Co ty gadasz? Co ty dupcys? Ale widok. Dobra. Nie wiem, co się stanie, ale naciskam. Jeśli chcesz powstrzymać nas przed produkowaniem energii, musisz tylko zniszczyć ten ostatni filtr. Energia Argentu zniknie wówczas z naszego Układu Słonecznego. Ja. Na Cofniemy się pewno. do punktu wyjścia. Nie masz pojęcia, co właśnie zrobiłeś. No co? Oliwia nadal żyje. Wykryłem jej oznaki Wyłączyłem. życia w wieży Argentu. Usunęła jeden z akumulatorów z bazy budynku. Posiada on unikalną sygnaturę energetyczną, którą możemy śledzić. Energetyczno. A więc to tyle. Nic więcej nie da się zrobić. Ale że co? Przecież dobrze zrobiłem, nie? Co on mnie tu szantażuje? No i elo. Wieża energii Argentu. W ogóle ja nie wiem, kto wpadł na pomysł, że to się mówi Argent. Przecież no już nie można powiedzieć Argent. To też ładnie brzmi Argent. Siema Vexol. Argent. Teraz nie wrócisz na Ziemię. Na Ziemi nie ma czego szukać. Ziemia to jest stracona planeta. Także ja myślę, że lepiej by mi było tam. No i co? Nie ma Argentu. To już nic nie ma do roboty, nie? Teraz Oliwię jeszcze, wyrwać jej nogę. No, tam urwać głowę i kupę zrobić do szyi. I myślę, że będzie z głowy. Ciekawe, ta gra ponoć miała być długa taka jakaś. Może będzie. Główne drogi dostępu do wieży zostały zniszczone podczas eksplozji. Rury są zniszczone, ale da się po nich przejść. Ruły. W hangarze naprawczym znajdziesz buty odrzutowe. Możesz użyć ich, by przedostać się przez rury. Lol. Czekajcie, ja sobie w końcu coś bym ulepszył. Ach, mam jeden, to jest nie ulepszę raczej. Ale mam 8 do broni, tylko kurde nie mogę tutaj. Muszę znaleźć drona polowego. Dobra, ulepszę sobie szczelbę. Chociaż za 3 to mi zostanie 2. Dobra. Wszystko mam. Tu mnie nie stać, okej. Fajny widok. Wieża, taki Mordor. Oko Saurona. Siup. W ogóle jakie te iskry są super. Demoniczna obecność wysoka.
Blokada mocy. O kurwa. Lepszy cwaniak. Ha! Brak demonicznej obecności. Blokada zdjęta. No i można. Ciekawe, czy będą... Cześć, Wenerik, czy będą bossy? Będą bossy. Będą bossy, bo jak się wejdzie do opcji, to jest takie ustawienie, czy ma pokazywać paski życia bossów. Wieża Argentu, znana też jako Cewka Argentu, została zbudowana Także w będą. 2127 roku. Będą na pewno. Samuela Haydena stanowi koronę dokonań UAC. No i są te buty. Super buty. Energia Argentu, oddaj się sprawie. A, teraz mam double jumpa. No i dobra, siema Kieri. Wieża Argentu, znana też jako Cewka Argentu, została zbudowana w 2127 roku. To dopiero zostanie wybudowana za 120 lat. Tam jest wyzwanko do zrobienia. Siema Gustlik. Czekajcie, ja sobie to zrobię. Użyć 30 niechętnych, okej. Zrobimy. 30 niechętnych. Za 110 lat, panie. No tak, znaczy nawet za 111, bo mamy 16. Dobra. Kurde, nie! 2, 1! Jeszcze raz. Siema Dark Dzik, czy to się szybko nie znudzi? Nie wiem, no na razie się nie nudzi. Jeszcze raz. Kurde, prawie było. Prawie było. Witam panie konstytucjonalizowany. Nie! No, spadłem. Jeszcze raz. Muszę to zrobić. To jest punkt honoru.
A! Poszło. Dobra. Zajebiście. Na razie wszystkie te... Nie wiem jak to się nazywało. Wyzwania, areny, coś takiego. W każdym razie udaje się. Będzie sobie można nową tam runę zaaplikować. Zwiększenie amunicji. No to na razie. A może to nie jest takie głupie? Przepraszam, tylko jedno gniazdo. Zwiększa ilość amunicji pozyskiwanej od wrogów i demonów. A nie, to ja wolę, żeby lepiej przyciągało. No to apteczki i tak dalej. Dobra, coś tu jeszcze jest ważnego. Nope. Także napieramy dalej. O, ale nie tu. Tu. Tu nie powinno pojechać do góry? Na logikę? Wieża Argentu, znana też jako cewka Argentu, została zbudowana w 2120... Ty się z cewka. Wow. Trzeba po rułach iść. O shit. No, rozpadłem się. Trochę. Ale to nic. Będzie lepiej. Dobra, tamtędy przejść tam do tej wieży, okej. Ale to nie tu. To tu. Teraz z tym jumpem to jest easy peasy. Lemon, wiadomo. Squeezy. Chociaż? Czyżby? Tędy mogę tam? Nie. Jaki bitrate? 7,5 mega. A tu jest wnynka. I teraz tu. I tu. No. Pyk. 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 No i teraz to nie za dużo. Za dużo? Nigdy nie ma za dużo. Na hitboxie można, ludziom się nie tnie. Nie, bo to... Jak komuś by się... na source sobie można dać, to tam jest chyba 3 mega czy 4... Znaczy... na HD jest 3 mega czy 4, a na source jest 7,5 i Full HD. No, ja wolę, żeby jakość była dobra. Szczególnie, że ja to nagrywam na YouTube'a. Także jakość musi być picobello fantastico. Aha! Idą argenty. Trochę ich ominąłem. O! Nie do końca. Ale widoki mega. Już dostawam lęku wysokości pomału. Wow! Dobra. Oni niech tam walą. O! Brzydka Oliwia. Akumulator Argentu. Spróbuję go użyć, by ręcznie otworzyć portal do piekła.
Choć wieża Argentu jest wyłączona, wciąż można stworzyć połączenie z ich wymiarem. Ryzyko jest ogromne, doktorze Hayden. Ja nie wiem, ona jest... Czy ona jest jakiś pół diabeł? Pół baba, pół maszyna? Masakryczna kompilacja. Witaj w UAC, domu opatentowanego systemu filtracji Argentu autorstwa dr Olivia Pierce. Jesteśmy jedyną korporacją dysponującą tą technologią. Nikt inny nie potrafi przetworzyć czystej mocy piekła w nieskażoną, łatwą do kontrolowania energię O. Argentu. Zasila ona obiekt i przesyłana jest przez otchłanie kosmosu za pomocą Burła. wieży Argentu. Dzięki czemu rodziny mają prąd niezbędny, by wieść spokojne i produktywne życie na Ziemi lub jej koloniach. Nikt jednak nie osiąga wielkich rzeczy w pojedynkę. Niezbędny jest zespół ludzi pełnych energii potencjalnej. Wyzwól swój potencjał w UAC. Dziękujemy za zainteresowanie energią. Aha. Czyli energię z piekła można przetworzyć na fajną energię. No poza tym, że wiadomo. Poza tym, że potwory, ale... Nie licząc. Ups. Poziom trudności ten drugi z trzech. Czyli taki spacerowy. Żeby się nie zniechęcać. Wespnij się na wieżę. No dobra. Jak mus, to mus. Ale... Może mam za tym lecieć. O! Wyrwiemy mu chipa. Mogę się ulepszyć chyba? To będzie dobre, myślę. No, dobra. A z broni... O, mogę. Dobra. Dwurła to będzie jedna z ulubionych. Na pewno. Wszystko mam. Aha! To tutaj. To wszystko jest takie wielkie, monumentalne. Lala. O! Wewnętrzna obecność wysoka. O, widzę. Łe!
Słabeusz! Kurde, ale ich nawalili. Nie! No i kipłem. Czyli z tymi dużymi to już nie jest aż takie łatwe. Od czasu do czasu demony atakują siebie nawzajem. Wiem, tak było w starych Dumach. Dobra, hobyku. Graniczna obecność wysoka. Blokada w nocy. Moje oczy. Zapomniałem, że trzeba coś mówić. Jak tu się robi taka duża akcja, to się mózg wyłącza. No tu jest power up. Brak demonicznej obecności. Blokada O! zdjęta. Masakra. No w tej grze to epilepsja imba to the max. Co mi te dźwigi dają? A ja tam mam wyżej pojechać. Aha. No dobra.
Union Aerospace. Dobra. Sygnatura energetyczna akumulatora sugeruje, że jest on blisko szczytu obiektu Argent. Jaki mózgojeb. Otworzyć portal do świata, którego nie będziemy w stanie zamknąć. Lipa. Te światełka. Niby przypadkiem. Ale nie do końca. Oje. Co się stało? Aha! No i elegancko. Demoniczna obecność wysoka. Blokada w mocy. Blokada w moczu. Jeb! LOL, nieśmiertelność. Co to jest? Jest Franco. Brak demonicznej obecności. Jezu. Blokada zdjęta. Mój mózg. Masakra. Tu się dzieje aż za dużo. Momentami. Dobra, gdzie są te cele? Tam coś jest. O! Piekło wybrukowane jest energią Argentu. Dobrymi chęciami, a nie energią Argentu. Ty nie znasz przysłów. Tu nie potrzebuję. Dobra, tradycyjnie nie wiem po co to, ale robię. Wznowiono cykl. Energią Argentu. Coś tam się stanęło, ale... Aha. To jest jedna z wielu. O! Bardzo chętnie. Super moc. Tu jest normalnie większy rozwój postaci jak w niejednym RPG-u. No nie wiem, czy to dobrze. Znaczy, no dobrze. O! Rozumiem, że wyżej.
No, to lecimy. Szefie. Nie! Kompensacja, dobra. Chyba inaczej to trzeba załatwić. A nie, no raczej tak. Dobrze było, tylko speniałem. Trzeba było stać. Jak człowiek. No. Ah. Czuję, że dobrze. Tylko gdzie ja teraz mam... Przecież ja tam nie doskoczę. Aha! To tam... O! Dobra. Dobra. Coraz wyżej. Tutaj. Też w to bym nie właził, jak tak robi. Idą argenty. Uwaga! Doskoczę? Ua! Ja pierdzielę, ile jeszcze? Tyle się nie nawspinałem w żadnym FPS-ie nigdy. Aha. To takie poroki. Szefie! Sorry. Dobra. Okej. O, wyzwanie. 10 niechętnych za pomocą obrażeń od beczek. Możemy spróbować. O Boż, oczy mi wyciekają. No dopiero jak wstanę od kompa, to pewnie będzie taki efekt. Ugh. Dobra. To nie jest takie łatwe. Nie, to sobie odpuszczę, bo to będzie zmulaste fest. Trzeba będzie nad tym pomyśleć. Znaczy pomyśleć, no. Jest nad czym myśleć. Nie chce mi się po prostu. Ja chcę tylko się wspiąć do góry i zobaczyć, co się stanie. To jestem najciekawszy. Dobra, ale gdzie tutaj wejść?
A, dobra. A, tak to nie. Tak, tak. Okej. Dobra. To się przesunie. Czy nie? A może tu? Chyba tu. Dobra, zaiwaniamy do celu. Nie powstrzymacie mnie przed odebraniem tego, co mi się należy! Co mi obiecano! Ja ci nie obiecywałem. To 25 HP to już cheaty. Broń hologram? Okej. Nie no, nie robię streama 12 godzin. Nie ma opcji. Po prostu mnie wciągło. Witaj w UAC. Otwieramy bramy piekła kluczem do przyszłości. Aha. Brzmi tak pozytywnie, nie? O! Otwieramy bramy piekła. A! Cóż to się może stanąć złego, nie? Nic. To jeszcze nie koniec! Dopiero początek! Chyba się zesrało. Wydarzenie wymiarowe kategorii trzeciej za 10, 9, Wydarzenie kategorii trzeciej? 6, 5, 4, 3, 2, 1. I... Wydarzenie wymiarowe kategorii czwartej za 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nie, bydlak! Coś jebło. Tylko co się stanęło? Sanktuarium Kadingir. Tkwisz gdzieś w innym wymiarze i nie masz jak powstrzymać demonów przed pochłonięciem naszego świata. Zabij wszystko, co zobaczysz i znajdź drogę powrotną na Marsa. Czyli się zesrało trochę. W płomienie. O! No pozytywnie. Jestem w piekle. Mamo, jestem w piekle. Jest mi tu dobrze. No. Dobra, ja sobie tu zatrzymię nagrywanie. Bo to już będzie, no, długi odcinek. Jak się podobało, to oczywiście łapka w górę. Zapraszam na kolejne i zapraszam na Facebooka, G2A, wszystkie te ważne rzeczy. Do zaś, papa.